friends, aji bi apni khan ke narukhi kena aro ekta nutun video lui kena ahibole ase ami pra. Aro etu video toh hoile, moi laga didi laga bacha ekta ase. To tai laga birthday ase koi ase, to etu tai laga birthday, aro tai janam hua laga din ekta aji ase koi kena moi ke mati ase, sadi moi jun te. To etu nimite morom pra apni khan para tak etu video toh hoile skip nakuri kena. Aro ami khan laga side te, moikhan toh bosti te ase, to bosti la bacha khan aro kinaka tahan laga birthday mani koina moikhan sob manu etu sai rakho de. Oh, pungji jaise, etia toh sabo kinaka celebrate kuri ase. Chalo, chalo, chalo. Long, long. Oi, hi, hi. Hi, handshake laga me. Happy birthday. Etu ase toh. Oi, oi, etu ase dei. Birthday girl. Aro etu toh sob tai laga friends khan ase. Oh, pura dancer khan. Etu, chalo, chalo. Dancer ase dei etu. Whoa, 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 itu. Dancer ase dei. Eta etu gana khotom hoise aro etu khan ahibole ase next song te. Etu ase Ai Ayeng. Wah. Wah, wah, wah. Ki koa? Kiman kilo? 5 kilo ase dei. Ekdam enjoy kuribole ase aji. Chalo, chalo, Ali. Oh. Are, kuri, kuri, ego na, ego na, kuri, ego na. Excuse me, mister, it's the wrong number. And by the way, who is Miss Shitu? Are tu sun. Hey Shitu, अब मान जा इस दीवाने को और ना तड़पा। ये बंदा करेगा तुझसे प्यार बेशुमार। It brings me back to you. My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then why the back you kill my stupid heart? Too late, already on my way. If we don't get in place again, then you can blame my stupid heart, heart, heart. Okay, okay, yeah, then you can blame my stupid heart. Should've been my time while we were still ahead. I always had to be right till we had nothing. ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ, ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ। बाहों में आ सोणिए, बस आज रात के लिए। साडी तां देसी है अदा, साडे ते हो जानी फिदा। बाहों में आ सोणिए। Loss khaise de, mixer kha hua toh. Etu khan ke video shoot kuri thaka time te mixer bi pa nai. Ei, etu toh light hara time te olop chance pa time te birthday girl logot te olop log kuribo dei. Acha, apni la naam ki thakise koa? Longya. Acha, tu apni la kiman years hobo aji? 9 years na? Acha, tu class toh kiman te puri ase? Class 2. Aro etu tu kon? Apni la naam ki ase? Nyangka. Acha, apni la years toh kiman hobole ase? Apni la birthday ketia ase? Thik ase, upai nai, moi ghor ekdam dur hoi jaise, etu nimite tahan toh khotom bi hua nai. Biscuit bana toh hoile, hoile bi moi la sadi moi jun toh ekdam dur te jabole hua nimite mitha cha pra hoile bi khai kena jabo dei moi jun toh. Chalo, start kuribo. Chalo, taste kuri sabo dei. Kina aji la kina kina ase. Sob etu tu khai kena jabo moi jun toh. Asol te ekdam bhal para special ready kuri ase tahan toh hoile bi. Upai nai, moi jun toh olop taratari hoise, etu nimite moi jun toh mitha cha para hoile bi khai kena jabo dei. Chalo, chalo. Kon banaise aji la toh? Wow. Etu logote khai thaka sadi bi charise etia toh. Upai nai, ekla para khotom kurise de. 20 plus de. 22 hobo etu. Etu khaise koile. Hoise etia toh. Ek piece baji de, ene niyom hisab te rakhi dia etu toh. Aro moi khai khotom hoa light ahise. Moi jun etia punchise finally. Moi jun bi bishi khushi paise. Tate moi jun party ja toh aji moi jun sadi moi jun ja toh tai didi la bacha la party ja toh bishi moi jun bi khushi paise. Aro moi jun aha nisina takhan para bi bishi welcome kurise. Etu nisina takhan para bi ki tu ki banaise, moi jun bi thik para khelaise. Aro moi jun bi bishi khushi paise, takhan bi bishi blessing paise. Aro etu nisina neighbors khan bi takhan mon milap kuri kena takhan eman khushi para ena bohi kena paise. Aro etu nisina moikhan, moi jun bi bishi blessing aro khushi pai kena ena wapas aise. Etia sadi para tai ki kole ase tai para share kuro. Koa nisina ekdam bhal para manise aji la birthday toh hoile. Aro apni khan sai thakibo, aji la birthday te toh cake toh cake kata nai, kata nai, sai thakibo, hoile bi moikhan side te toh hoile eneka ase. Kile koile toh moikhan side te toh hoile eman facility khan bi bhabna nishina aro bisara nishina phat phat napai. Etu nimite moikhan aro etu nishina moikhan side te toh hoile etu ekta bosti hoa nimite bisarile bi phat phat napai. Hoile bi moikhan side te toh cake nimite toh hoile etu puri hi ase dei. Ata na, ata kini kena moikhan ekdam bhal pai, moikhan etu para celebrate kuri, moikhan etu ata toh hoile etu pura moikhan la jaga te toh hoile etu ekta common hi ase etu ata toh. Toh etu nimite moikhan etu ata toh hoile ekdam eneka laga enjoy time te aro birthday time te moikhan toh cake sek na etu khan nai. Etu moikhan toh ata para ekdam bhal para celebrate kurise. So much for watching my video. Aro apni khan para skip nakuri kena ekdam bhal para ending tak sai dia nimite bishi thanks di ase. Kiman jon para sai ase aro kiman jon moi laga subscriber khan ase, apni khan sob ke thanks di ase. Aro bi jodi moi video lui kena jawa time te galti hoi kena thakise koile toh comments te share kuri dibi dei. Aro sadi moi la channel tu hoile notun ase dei. Share, subscribe kuri dibi.